tak kheto mom sona bai thana jongo ga chin khet bisa bisingo bla yang bun khetar se malayo So hey guys, welcome back to new video. Angke jotono no pula no happy hojagri. Gai tabo angke jeng kheto mom rok rok sokgan bagai thanai tongo. Ke yang hampo song yang manai song tong. Dog wis khabe di. Khabe di. Hinde kite ning bo. Happy hojagri hinde. Happy hojagri. Yang moton hinde. Happy hoban. Angke mini himate mar. Angke ko song kheto sini kheto jeng mom sona bagai hi sina mai trang jakta. Gai jeng tabo thanai jong lai ta. Mom rok tang lai hi. Biko baji ko jate kha. Mom khai bisu te kha. Mes lai te kha. Mes lai jang si je. Baksa soka ai ang ro sok tong mane tang no sokbi tong lai ko ta. Lai ki ta. Jeng tak thang tongo. Mom sok lai nen bagai. Yang na hari hampo ka ro wa kiri jang honje thayan dong bon job ro sima trango. Ka hon ai himai do. Ro wa rok le mo kala kasnai. Boron yong rok na hari. Camera phai tong hobai kha. Tak kheto mom sona bai thana jongo ga chin khet bisa bisingo bla yang bun khetar se malayo nare mayo pamtei thai jonga kha man kheto na tuksu ga side mole tini ruwa kasinai naikin na kam ka chibuk rok tong no eta bung ka ke or soknai kaisa gaeng di ka songnai ta duita jaga tinta jaga songnai or ka daini simalung tong ar ka songnai ta jeng already no hi sok tongna jarkha mane or mom ka thongna jarkha phugui tujakta laikong ni snamai ta roar ka jong khek tam khep khep tani yakho roa ka tang na Foto marang. Bisanya. angkai ko or kaisa sokrang thangka nga tabo yang di sogo sinai siburok da angka sibuk si joto chekiri wani kai live sibuk ni bari angte kunno kiriya ka hona hindi boro ulo digi ulo kai krang na raing hindi sekang kheto tui to ma kheta jabra kolok longai kamkan ai him lai bai do sibuk rok malai ke ses ya tabung ka ke tengoro dai ni simalungo mom songan thajak te ke saro ke chini dai to kristang ka gi no jeng ase sen sigang thipe ke pu nge jeng to mani nokos tong mane mani babuta jeng to mani paros tong la jeng babuni paros tong ya mani paros tongo ke jeng ase sen sigang no dai thipe ke pu ke dai no hi o jago sogo ta gi ke moro ha kwar khanar jak kheto kinaro ngai jeng ta or dai ni simalungo kaise mom kai krang ta sokpai de khana de tongor te Kebalian tadi. Orang sekolahnya banyak. hari baje tam kisa khamusi misi khistangsi khot hari baje hamya manjaka pe peli hani mo desi simi khamusi ses tabong ke cheng ta kisa jaga sokrang nai mano last khanang de ke mom rok rok sokpai lebe ke cheng tabong kangke thangla sinai nogo tabong kangke cheng mom songnon bage no ko mom kai tonglo yango manai songbai kaji sinmo nuka to bera jak bla ko bera saka saka o kainai ta wal saka o jotono muguri noguri kainai jeng tabo kailoi tongo ta mom
Engko mo hangka yang sin gate passing digi engko orang ke soka. Hai. Hai engko dutsa. Hai. Ke yang lama di engko phanang kerang thangsinai. Kain sin dog lan di ke phan engko mane phanang ya khota. Je pro yang motai ripru phanang dong ata. Tek sa to honang loge. Ni tek sa ro kai di tek sa. O sura kai. Na chong jat. Yang jeng kiting so se engko jong hambong ka bos tin motai mar sinai. Engko bokai engko motai ni bus rok ready ke tongta engko jeng yang mom sok tongnai ta kiting song bai. Gai chini tika ro to no mane nuka wa sung to mom kai jak hi phanang ya khota kai lama phajin di simi phanang jak. Engko je pro sung bus rinai apro nga engke sung phanang chinai dong ta mo to no. Na he tok na apro ga apro no phunung nai. Pora nuka sukti mom kai jak ko sokore bra si na thong nai. Tabung ka na de sin nuka mom phanang ka pora na sa tok no he line kai. Pora he sin mole nok bus kango berar jakhai bla he hamaga saga line ke sokjata gor rogo sokjak yang jangla digi rogo yang rogo te nokla rogo ang gate digi rogo o haita Phang ơi tam kiri jawa amar no yang ko hampu motai ri tongo tini boss motai marisu gayang ma phrang ma tongo bo asar rung suya ba kaham kai ba baro ya ka ba